Child and 1986 and Scheduled Tribe Atrocities and Prevention Act provisions of the IPC, as per demanded by the Assam State Commission for Protection of Child Rights. Fifthly, we urge the law authorities, the Chief Minister of Assam, the Chief Executive Member of Karbi Anglong Autonomous Council, to act appropriately and urgently in Assam to continue to protest until justice is done to Sumila Ronghangpi. We also urge the National Council for Women of Assam and India to take up the case and bring justice to Sumila Ronghangpi and her family. Signed by Reverend Dr. Solomon Rongpi, President. United Christian Forum pen jasemet apran karmudet abang aphan justice kelongji aphan section 4, 5, 6 lapen ke POCSO Act 2012, Child and Adolescent Labour Prohibition and Regulation Act 1986 ateng lapen ke section 79 of Juvenile Justice, Care and Protection of Children Act 2015 lapen ke Scheduled Caste, Scheduled Tribe Atrocities and Prevention Act, IPC along ketok ateng lapen ke Assam State Commission for Protection of Child Rights alanglitum pen kehang ateng prapjin pen plengvek nangji. United Christian Forum Karbi Anglong Area President hoi pen kaningje alam lo ko helo. Kalitang itum kachinghon nangji Sumila Ronghangpi aphan, apran karmudet, langremdet, lapen kapethilot pen ajok nelitum ning dukpik, lapen ning ringnopik. Laso apotsi itum ning dukdun kachepaklangji aphansi pini dak Karbi Anglong adang adin-or santin pen kevang amondoli a-Christian do-an chingrumsi nelitum candlelight service kedolo. Lapen nelitum akehang lapen akedemand ke lahelo. Jasemet Sumila Ronghangpi aphan, alangliphan justice, atheke ahok akangsai kelongji aphan kadokave social organization lapen ke student organization atum anta chetopet pen, chelangpet pen chesong nangji. United Christian Forum Karbi Anglong Area President hoi pen kaningje alam lo ko helo. Kalitang itum kachinghon nangji Sumila Ronghangpi aphan, apran karmudet, langremdet, lapen kapethilot pen ajok nelitum ning dukpik, lapen ning ringnopik. Laso apotsi itum ning dukdun kachepaklangji aphansi pini dak Karbi Anglong adang adin-or santin pen kevang amondoli a-Christian do-an chingrumsi nelitum candlelight service kedolo. Lapen nelitum akehang lapen akedemand ke lahelo. Jasemet Sumila Ronghangpi aphan, alangliphan justice, atheke ahok akangsai kelongji aphan kadokave social organization lapen ke student organizations atum anta chetopet pen, chelangpet